Hallelujah. Eto yo falofa ma fatalo fatu sa mola tunu pele ni vai mola fiafi. Manai o le Manav ngā luenga o lau por kalame fa wau e mol moli atu mo oe ia fiafi te tasi ia wale tau singa fa le nganga. Masi foi o le anga iato si o tātou wa tunu i maota malawa i le mae ai o ngā luenga i lea fiafi ma lea fiafi mapu maia ia i le manai o le Manav ngā luenga lea fiafi. Watu le lima fatalofa i ainga umalawa tātou wō mapaanga o mafuta mai le nei vaenga o le aso vi ia le atua i le nei vaenga o le afiafi whaion tātou toi au lia mai ma le manuia i le alofa ma le angalilei i le wha malolonga le tua o toi mamoli manuia mai lo tau soifua ma lo neola tātou au nanga o le manai o le Manav o ngā luenga e moli atu mo oilo mota mo laua ia wā le Manav o ngā luenga mai spoi o le tāpinanga le nea fiafi whenga iai ma le ainga whenga iai foi ma le whanau ia wā se manai mo le ainga ma lo whaftai ma lo foi le usu ma lo foi le wha ma lo losi le neva yaso bi ia le atua leo tātou au lia mai le alofa silsilese o le tātou tāpau sili langi. Hallelujah. Se atu tātou whamalon le vaenga le fiafil pa ia mal mamalo si o tātou wa tinu. Ia leo ua ngai atu po i maota malawa, mai se niso i lātou leo ua ngai atu whale whainga luenga ni ia le atua leo tātou to ai tau no mai. Ia i ngā luenga whaai o le leiva yaso. Ma lo le folau, ma lo fo i le au auna i le li, ma lo le tau tua, ma lo le tau si ainga, ma lo fo i le wha malu losi. Ia lea o tātou au lia men leiva yaso i le lofa ma le anga lei. O tātou tāpa au sili langi, mo moli manuia mai, lo tau soifua i le neiva enga o le afiafi. Ia e ifo no uma i le atua e pāti lima tangata uma ia Iova ia o le afiafi o le oli o le afiafi o le manu malo o le afiafi o whamanuianga a ngai atu tātou ainga i mauta malawa le afiafi ia whai le mūlo sa manuia le ngai atu i mauta malawa ia mai se foi a pea lesa e u lau kuka le afiafi ia tau tō nāre saunga le mūlo. Hallelujah. Ia e le lava se tasi e tusa ma le tua ia o le atua le nā o lo tātou au nai o le atua o le lalolangi ia o le afiafi o pesenga ia o le afiafi o viinga o le afiafi o le manu malo le ase mea sa lua whafsanga i niwa yaso e me le avatu lau whaftai a tamā
Haleluia. Ele lei ale atua. Patalo fatu. O folo fatu. Nisi o tatu ainga leo wangai mai. Talofa lava. Ioi. O le atua la na ia whainu ia toi, o le atua la na ia tali ia toi, o le atua le na ia whaamalolo ia toi, o le atua le na whaatonu folau tātou savlinga neve aso. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lua sumaliwa minute te leitu lai tolu. Ile nei vaenga o le afiafi. Ia e toi momoli atuai le nganga whaaftaitele le tātou ainga. Ia lea ua mafuta mai lunga o penga tawhailangi. Lunga o tātou Facebook Live. Lunga o tātou YouTube Live. Vi ia lea tua. Malo le tau. Ioi. Faisa e manu malon neve yasu ave lawi inga ile tua. A faisa fi so soani le tua ia te oe fa tai le li in le fiafi. Yoi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ole atua matautia. Yo. Fai malia lo sa. Ia. Sel tato fa malon le vai ngale fiafi ia ila to uma lava sa fia ngai ma fatu ai tausi ia wale momolino nai tamaiti. Fa be foi le piki no nai tamaiti nei aso ia le tua malo le o tato. Toi tau no mai ia ile mahe ai o ngaluenga neve aso. Malo fai o faiva, malo au aunga. Malo tau tua ile tua malona fina ngalo. Ioi. Pe tātou te lelei, pe tātou te whaale tonu, ia vi ia le atua, I mea umma tātou te whaia.
whaaftai lo tua ne fiafi. Mai al tātou whatunga lea i o nanga i atu leo tātou Manai o Manav o ngā luenga, share atu le upo le tua, share atu tātou Pol Kalame. Yo. Tau tona saunga le mulungo le ala ia na ia tau no male manuia i ainga o lo whātal mai. Yo. Ia o le tauyaso nai momoa o le whai ungo tiute ma whaiwa le neiva yaso. Le seisi me sili atu tātou whaaftai tātou te awe i le tua wā o ia leo wa tō maila na pule, o ia lea na mua ia te i tātou, o ia na muli ia te i tātou, o ia na iai ia te i tātou i mea uma. Leo wa e manuia, leo wa e sapa i tali wha manuianga le tua, awe le vi inga i le tua nea fiafi. Ioi. Yo. Se mea nā le leo lo oli le tua ma lo mauti noa o ia o le na whaamanuia ia te oe neva yaso. Manai o le Manawa i ngā luenga whemeri tātou au tū nea fiafi, tā pena i tātou mo le nei weekend, le ase whaiwalo e tā pena trei a maise le 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚡 oka. Ha ngā i pe iluma, awane i aise mea e tau fia oi. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Ia le tua nea fiafi, te tonu sa mo le atu pele o le vi inga nao le tua, si tātou langi se pese, si o tātou awe le vi i le tua, o le na tau mua vai nganu i lo soifua mo lo wola, leo tātou au lia mai ele nea fiafi, Manai o le Manawa o ngā luenga, a ngai pe iluma o upu ia le apostolo Paulo na ia tala noa toi le kalesia le au pa ia ma le au whaatua tua o i lato umolo o iai le kalesia i Filipi whaapea toi le apostolo Filipi o i loa lo tau wanga le lei amene ai peitai o mea sa o ngai a te au o manatu wa lea o ngai a mea ona ua o maua keriso. Alava Yesu e te aluma o le weekend oka se lau pasengi seki ai peitai o mea sa o ngai a te wa o manatu wa lea o ngai a mea ona o ke riso Yesu whaaftai i loo tau wanga lelei wha wau ngā luenga lelei a o mea sa o ngai a jau wa o manatu e kalesia Samoa o lea o ngai a mea ona o ke riso Yesu si o le laua lunga mea o tato fo launga ma tato tamu enga o lo tato iei nei o Yesu ke riso a vea o ia ma tupu i lo loto ma lo fina ngalu
ina ia moni lau savali, moni lau moli mau, moni lau 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘, moni lau au nanga, moni lau tautua I tono lau ainga o le nuu e kalesia, sa ia o atu lava I le malo. O lo anga lele I mai le atua. Amene. O lo anga lele I mai le li. O ia na filifilia I tātou. Filipi, mea sao ngā ia tau. Mantua fo isa mole tunu pele. O le taman loa. O le skola. O le tausi tu la fono. O le ao. O le farisaio. E ina wa maua e le taman loa ke viso fai mai. Ai peitai o mea sao ngā ia tau. Wa manatu wa lea o ngā ia mea. Ona o ke riso Yesu. O le ale tele o au tupi. O le ale tele o au fali. O le ale tele o mea I lo o yo lima. A misi Yesu mo tātou o langa. Ia. E leo na toe sila. Ioi. Leanga o le wala aunga lea ma le toi wha manatu lea o le apostolo I le kalesia. Fe meila I o le tala al tamalo Filipi. O lo manatu wa lea o ngā mea umalava. Ono le sili ese o le poto I la ke riso Yesu lo wali. Ono o ia ua o wha lea o ngā ina mea ma o manatu ota lava ia mea o kaukai. Ele lei le atua. Ele lei a Yesu. Manai o le Manav o ngā ruenga. Aua ne I eise mea ua le eise a ngā nati tau fia oi. Lea le mea nai polo kālo wa ngā inu. Lea le mea nai polo kālo wa ai wa I le iloa toile le lei o le atua. Lea le mea nai tau fia lo tangata e te a ngai atu I le wha moi. Ma le taunu unga ua fina ngalo I le atua moi. Au ne e tau fia se mea o le aise wha moi. A ngai pe I luma. Savali pe I luma. Samoa tātou wa ngai luma. Yo. A wao lo manatu. Wa lea o ngā mea umalava. Ona o le sili ese o le poto I la ke riso Yesu, kalesia, o ia lena, wa ufa lea o ngā ina I mea mau manatu ota mea ina wa o maua ke riso. Yo. O le Manai o le vaenga lean sauno le apostolo ese. Ele I manatu le tamaloa I lona atamai o lona ngavaa. Ale wingo o le tala tamaloa apostolo. Ia sao lau wha mua. Yo, o le sini ma le wha moi. Ina ia maua le apostolo Paulo Yesu Keriso. Yo, hallelujah. Yo. Manai o le Manav o ngā ruenga. A ngai pe luma. Samoa. A ngai pe luma. Savali pe luma. O le atua. O lo o iai le manuia. O le atua. O lo o iai le tali o mea uma. Ina ua o maua Keriso. Wa lea o ngā mea uma ia tea. O le fina ngalo leo le apostolo, na ia moli ato I le kalesia, e le whapea wa iaise me o tupu le kalesia. A o le wha malosi ma le wha mawhanawhana ato le apostolo, sa vali pe luma, wha wau ngā luenga le lei. Amen. Hallelujah.
Wa le sini ma le wha moi moi. Ina ia tātou maua Yesu Keriso. Ai maua Yesu. Maua Yesu. Wa lava le namo a. Wa lava le namo oi. Awa o ia lea. Na wha lea o ngā ina le sili sili ese o le poto. O le wha le lalo langi nei. Ia. Ota mea umaina wa o maua Keriso. Hallelujah. Patalo whaatu fo i le uso au auna ia whaafowina tanielu ma futa mai lungo o tātou nanga liwa ingo le fiafi. Ia whaamanuia tele le tua i le mafuta mai, whaamanuia fo i le tua i le auwai mai. E fu le anga leo le tua le anga atu le aso. Whaapitoa o tama ia o loo tā pena ai mo neiva yaso. Mai se fo inisi o le tātou a inga lea e mafuta mai lungo o tātou pokalame. Ia ele o maua atu fo i wa ai. Whaamanuia tele le tua. Ai peitai o mea uma sa ia tau. Wa uma natu wa lea o ngāia mea ona o Keriso Yesu. Mai la ia o le whaamalosia le ale apostolo i le kalesia. O lenei fo i Filipi e moni lava. O lo manatu. Wa lea o ngā mea uma ono le silisili ese o le poto. O loo ia Keriso Yesu lo wali. O ia lea. Wana wha lea o ngā ina mea uma lava. Ma o manatu ai o ota mea umaina wa o maua Keriso. Ave ma o ele upo le tua Samoa. Tātou wa ngai pe iluma. Tātou sawa vali pe iluma. O le atua o mea fou. O le atua o suinga. O le atua o le taimi. O le atua nate tau mua vai ngalu le tātou sawa linga. Mai le atua filemu, mai le tua a ngai luma. I ia leli. I ia le tua. God bless Samoa. Whamanuia le tua Samoa le atunu pele. O onga i o le apostolo i le kalesia. Le anga o leo wa maua. E Yesu Keriso. Mai ia tala tamaloa. Ia maua fo ia ua ia te ia. E leia te a usa ua mi o tonu na i tu la fonu. Ai peitai o le o whaatua tua ia Keriso Yesu. O lea mi o tonu lea mai lea tua. Ina ua o wiloa o ia. Ma le mana o lona toitu mai. Ma ia whaatasi au i ona tinga. Ona ua whaatu saina au ia te au i lona maliu. Te ilo Samoa o e folau. Leanga o le whaavai papa leo si o tātou watunu. Whaavai le atua Samoa. Whai meile o le tala le apostolo nu ese. O le mana o lona toitu mai. Ina ua oui loa. Ma au whaatasi ona ti ngā. Ma ua whaatu saina au ia te au i lona maliu. We must die daily. Taun tātou woti yaso whaiso. Taun au salamo yaso uma. Bi ia leli. Bi ia le atua. Ota mea umaina o maua Keriso. Ioi. Whaatua i le atua. Whaalango i le atua. E au le atua whaatasi mai tātou. Mai tala tu ia oi sei. Whaasanga tau mai. Pe a whaiwa ia te i tātou le atua. Ameni. Manai o le manawa o ngā luenga. Mele o tala tamaloa. Mele ese le matango fi o le upo le atua. Na ia tusia to i le kalesia na anga le lei ia te ia. Le kalesia na wha i lolo lato wa lofa. Le kalesia na a win atu tangata yanga le lei. Mele yo tala tamalo. Filipi
Samoa e le peisia I ua o maua nei po ua o ato atoa ona lelei. Amen. Au te tau sisi atu I le mea na maua ai au e ke riso Yesu. Amen. Te le manatu wa o maua. Ai tasil mea o te whaia o te whaangalo ngalo I mea o tuana. Ai o te momo e puno wai I mea o le lumanai. Ma o tau sisi atu le whaailonga ia maua ia o Yesu. Ina ia o maua le taui na wala au wina ia o mai le langi lunga e le atua ia ke riso Yesu. Amen. Hallelujah. Ngai pe luma Samoa savali pe luma lai tu mai le tu le foi mua lai fa atali mai le tu le tatou sa fe mai le fionga le tu ele pesia I wa o maua po ua o ato atoa ona le lei a o te tau sisi atu pea pe mawhai na o maua le mea na maua ia o e ke riso Yesu. Amen. Ioi anga I pe luma fa umal tatou manai o le Manav o Galuega ave ma o le upo le tua le fiafi tala le fionga le tua mai tala le apostolo o te le manatu o maua o le me tasi o te whaia o te whaangalo ngalo I le tua nai a o te momo e puno wai I mea o le lumanai o le manai ala o whaamnato le apostolo I le kalesia Filipi ma ia o tau sisi atu I le whaailonga ia maua I le tau I na wala awina ia o mai lunga e le atua ia ke riso Yesu. Every human being on the face of this earth has been marked by God. Ua uma na wala awina I tātou e le atua. A o le atua le tātou te au au nai, o le atua o le taimi, o le atua o mea fou, o le atua o swinga, o le atua whai mai a ngai luma, o le atua whai mai file mu. Yo. Aleluia. O te le manatu Samoa upu ia le apostolo. A o le me tasi o te whaia, o te whaangalo ngalo I mea o tona. Ka ia o momo e puna wa I mea o le lumanai, ma o tau sisi le whaailonga. E le aso, wa umo na tō whaina e le atua. Le aso ma le taimi wa umo na tū poina e le atua. Le whai mai le tala tuspa ia maua I le tauina wala awina ai. Hau mai lunga e le atua ia ke riso Yesu. O le sini ma le wha moi moi. O I tātou umalawa. A leo o tō manu. A leo o tō pule. Whai maila I o tala tuspa o le nei Samoa. O I tātou o e wa ato atoa ona lei. Ia tātou manatu natu I le nei mea. A whai fo o e ese so o tō manatu I seisi mea. E whaalia mai lava e le atua. Lea lava mea ia te o tō. A ngai pe luma. Savali pe luma. O le atua e mamau lana tō wha. O le atua o le mata I sau. E le seisi ato o tō e le soifuanga le tātou te iai. Aia, e ta taun tātou ngā wai le pule anga wa au mai e le atua. Taun tātou ngā wai tai wa tō fia e le atua. Ai whe me tala tuspa ia, a le pule ma le ami o tonu. E mapu I ti ngāli nu. Ai a pule e a mio le ami. Hallelujah. Ona wha noa noa leo le nu. Ai a pule e a mio tonu e oli le nu. E le whainga tāi le atua no tue au mai lalo le tangata e wha maua luma. Aia, tasi le mea o te whaia, wha ngalo I mea o atua na. Mo e I puno wa I mea o le lumana. Ma o tau sisi atu le whailonga ia maua ia.
ele taui na wala au wina ya uele atu. Yang al mele leu tātou wo ai, Manai o le Manav o Galuega, moli atu mo o i lo ngota mo lo lawa. Mai leo tala tuspa ia a o le mea o tātou wo iai. Ia sava vali whaata tau i tātou i lea lava mta upu. Ma ia manatu natu iai i lea lava mea male tatau. Awane ingalo ia te oi lea tua o Samoa, wha vai lea tua Samoa, wha manuia lea tua Samoa, Manai o le Manav o Galuega, a ngai pei luma. Wha manuia atu le 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘, New Zealand, Australia, ia manisi atu nu o lalangi o lo wha manatuina i le 𝚟𝚒𝚘, wha manuia tele le tua sio tātou ainga o le tala lei, tātou taulanga fiafi ia o lo tāpenaina i le sunga le whawhengainga ia fiu, ia whapefo i tātou polkalame ana nei le sunga le ia wao ia sive, ia ma le tātou polkalame le soa tae au mo lio leava tāpenaina i sunga le whawhengainga ia Christopher Warren, whamanuia tele le tua Samoa, mai a tau nei o lau tau auna, te alofa tele mo tau soifua mai a manuia.